19. Meningkatkan fungsi hati, daun sirih membantu detoksifikasi hati dan menjaga fungsi organ ini tetap optimal. 20. Mengatasi asma, sifat antispasmodik pada daun sirih dapat meredakan gejala asma dan sesak napas. 21. Membantu mengatasi kelelahan, mengonsumsi daun sirih dapat meningkatkan energi dan mengurangi rasa lelah. 22. Menjaga kesehatan kulit, menggunakan ekstrak daun sirih dalam